Bonjour, je vous propose d'entrer dans la chair vive de ce psaume 46. Écoutez ces mots. Tous les peuples battez des mains. Acclamez Dieu par vos cris de joie. Ne vous y trompez pas. Ce n'est pas une invitation à la naïveté. C'est une subversion politique inscrite dans la langue même. Dans le Proche-Orient ancien, où les rois s'arrogeaient des titres divins, Pharaon, fils de Ré, l'empereur syrien, image de Bel, ce texte déchire le voile des impostures. Le Seigneur est le Très-Haut, le redoutable. L'hébreu Mora ne désigne pas une crainte superstitieuse, mais le vertige devant l'altérité radicale qui dissout toute prétention humaine à l'absolu. Quand Nabuchodonosor exigeait la prosternation, ce psaume répond par l'applaudissement, geste de liberté qui désarme les idoles. Aujourd'hui, cette parole résonne comme un diagnostic des totalitarismes mous qui nous gouvernent. Nos démocraties fatiguées sacralisent l'urgence médiatique, la croissance technocratique. Dieu règne sur les païens. Le terme Gohim englobe toutes les constructions idéologiques qui se prétendent autosuffisantes. Dieu est assis sur son trône sacré. Le verbe ashav, être assis, évoque une stabilité qui contredit nos histoires chaotiques. Dans un monde où l'écologie est en crise, où le lien social se désagrège, ce trône sacré rappelle que la terre n'est pas un objet à exploiter, mais un sanctuaire où se déploie une souveraineté qui nous précède et nous excède. Les pères de l'Église voyaient dans ce trône la croix, Dieu paradoxal où le pouvoir de Dieu se révèle dans la vulnérabilité. Ainsi, l'acclamation devient résistance par l'espérance. Elle nomme l'invisible au cœur du visible, le durable dans l'éphémère. Alors, ce psaume est un hymne de triomphe, célébrant la royauté universelle de Dieu. Il s'ouvre par un appel vibrant à tous les peuples. Battez des mains, acclamez Dieu par vos cris de joie. Dieu s'élève parmi les ovations, le Seigneur aux éclats du corps. Le son du corps, chauffard, instrument sacré des célébrations bibliques, annonce ici la majesté de Dieu. Cette élévation symbolise la transcendance de Dieu, dont la présence la présence s'impose au-delà des limites terrestres. L'ordre répété, sonner pour notre Dieu, transforme la louange en acte prophétique. Par la musique, les fidèles proclament visiblement l'invisible souveraineté de celui qui domine l'histoire. Car Dieu est le roi de la terre, que vos musiques l'annoncent. Ce verset confirme l'étendue du règne de Dieu. La mention des païens ou nations révèle une rupture théologique. Dieu dépasse les frontières d'Israël pour régner sur tous les peuples. Son trône sacré rappelle qu'il fonde son autorité sur la sainteté et la justice, établissant
un ordre éternel face aux instabilités humaines. L'image du trône sacré évoque la stabilité du règne de Dieu, contrastant avec les royautés éphémères. Le psaume actualise l'alliance. Dieu n'est pas un souverain lointain, mais un roi qui siège au cœur du monde, impliqué dans son histoire. Les ovations et musiques ne sont pas de simples rites, elles deviennent une réponse active à sa présence, affirmant que toute la création reconnaît sa légitimité. Comment alors incarner cette parole? En faisant de la prière un acte de lucidité insurgée. Sonnez pour notre Dieu, sonnez, non comme une fuite mystique, mais comme un travail de décolonisation intérieure. Chaque fois que nous refusons de sacraliser un leader politique en sauveur, chaque fois que nous arrachons l'économie à son statut de destin, chaque fois que nous traitons un étranger comme un co-acclamateur du même roi, nous faisons retentir le chauffeur du psaume. Le théologien Dietrich Bonhoeffer, pendu par les nazis, écrivait que croire, c'est mordre dans le granit des réalités terrestres. Ce psaume est cette morsure prophétique. La fin n'est pas une consolation. C'est un appel à habiter la complexité du réel sans capituler. Dieu est le roi de la terre. Cette affirmation n'est pas un dogme, mais une boussole pour naviguer dans les tempêtes de l'histoire. Ce psaume, souvent chanté lors de la fête juive de Rosh Hashanah, Nouvel An, invite aujourd'hui encore à une confiance joyeuse en proclamant « Dieu s'élève ». Les croyants célèbrent sa victoire sur le chaos et son projet de paix pour les nations. Par la louange, ils anticipent l'accomplissement de son règne, un monde réconcilié où tout genou fléchira devant le Très-Haut, source de toute autorité. Et voilà. Je vous ai composé une petite prière inspirée du psaume. Et la voici. Et le titre, c'est « Dieu s'élève parmi les ovations ». Père des cieux, en ce jour je bats des mains. Mon âme crie vers toi, source de toute joie. Comme les peuples en fête, je me lève sans frein. Reçois l'élan de mon cœur, ô grand roi qui domine la terre. Fais de ma vie un hymne qui t'acclame, dans le tumulte ou le silence, que ta louange s'enflamme. Très haut, redoutable, assis sur ton trône sacré, devant ta majesté, mes genoux se ploient. Tu règnes sur les nations, l'univers est créé par ta parole qui défait les chaos et les lois. Établis en moi ton règne sans frontières, que mon être entier reconnaisse, tu es le seul maître. Souffle en moi, Esprit Saint, le chant du corps éternel, que mes lèvres, mes actes sonnent pour toi, mon roi, des profondeurs de mes nuits à l'éclat de ton autel, que ma musique annonce ta victoire en toute foi. Transforme mes doutes en cris de confiance, mon silence en cantique, ma peur en assurance. Dieu qui t'élève parmi nos
ovations. Siège au cœur de mon combat, de mes combles et mes creux. Que ton trône sacré fonde ma libération. Règne sur mes guerres intimes, sur mes déserts fiévreux. Aujourd'hui, je remets entre tes mains mon histoire, pour qu'en toi, par toi, s'accomplisse ta gloire. Amen. Et bonne journée à toi.